Hallelujah. Ni 63 eina pum sung uva Pathen chu boncha dingin thangvah in. Nikhat ni le chu hung kive to kit hen Pathen. Hichena ni 63 eipeh Lhagao thusoh. Kei neina le ka thupeh na jop diu ati ahi. Phacha kingaito diu angai in. Lhagao la pha kit na thupeh di jop diu. Kei hi chatmo pumpum a hai ka ngai. Tuna lang akan lou pu ka ti. Kipumpum a phat ka man a phat 10. Sermon 10 sei le ka le ka. Nangho in mun uva kona jong i. Adih poi ti kit ngap leu chun apha. Nadih ana ti kit na. Secretary vong ka kou thu in. Ni 63 chung thu ve ham ahung kamu. Chairman pu jong nga ve. Nangho ka lai pon ka in. Lamka na sit na lou uva thupeh na nit le jong le. Na chu ka va hahsat un ka seipeh ding tin Pathen in. Kei nangho kai lou vanga kei ka thu jong, ka doh jong le. Thusei ka hi a mi kingaina kiche in ka sei hi in Pathen thangvah in. Na kila, kila, na kila. Thonglhun in meeting khat ahi. Lou kon lou an, lou kon te atilkhou le. Ahile jong kidang. Kikhang lel ngai nom lou. Ka kho a lu khen sang sa no. Mal lama thusei them ta bai be. Nikhat kon kai le. Ati. Nikhat kai le. Nikhat koi. Yo kan koi ta, kan ta. Ka hai thei lou. Hichan a kin ka hai thei ta. Kan be ta. Ni. Ana je to kha na. Bible them ta hin thu asei le thim. Atao jong phung ke chem atao le. Ko in kum khat na nga vei chan akai in. Adin doh phat phat le hung kai thu asei le. Gol lang man ka kai lha din hi. Min ana to asei le thamang. Ka le kanan tu hi sei chan ka kai lha din. Midang kasan kei la. Athi dinga vel tam da ka thu su ata. Kum le mang kum 80, kum 8 ka. Pakai in ka kam mipi le Pakai in aman. Kum 48. Tang lou, e la man ke la. Ye dia kei la lam ka ha. Ko jong hat pen na ma jong se ka tu. Ni le, ton chairman pang, mai sam ni so na ka kit kile. Ni pi tam. Independent Church a kaman. Molkon on Gulgal on. Area khun revival ni. Khun ni hung ti. Chule AG ho, Teising, Angao hon, avel avel a koi. Lamloi sah pa nong vel nong an koi. Song si bo te nong a ngai. Chule, Tangsang te nong a ngai. Sukun te nong a ngai chule. Sati te nong a ngai yen. Ang ka boi chin te. Chule ta, iti tang. Chungkhong te lou. Kom kong ding na hin la di. Ni jong le. Ikiman sung uva, mipi dinga, dihlou kisei, konung le chamona thei, mipi lhahsamna thei, kasei da um jeng a. Am le phatecha sei lang. Konunga kipalna thei, ona thei a ka um ta. Nasei le kei sim la ka sang po. Patar la kai po. In na lou chana, tonsat hu in kineppi a kalsong. Pang kei kasei a kavang sei di. Kasei pi di. Aloipa, mi ke thanga jong gari a kita na phei ti jong, a jong, phei jong, bui ta, a chi ti. Ka chapa in ta sa na la, ka mi a ho. I kikhen teng le revival i kikhen tai ti na. Revival i kikhen teng le. I ban ta i umna chea revival i pat diu. A thu i pat diu ta i in Pathen. Nangho ti bi vet ti a pa na lhagao chan ta mo ti. Chan nei le la ti ti nei. Lamkai lhen khel i vang khel. India ten morality decide ya kilhen ta. Sang khat non en ta India thi lou e. O ba tao le a thal nga na chu kilap kit ta li. Kilhen thi. Lamkai mi ngailu thei mipi le kana ji. Ha jong ni che. Cho lem che mipi ki, mipi ajo, ajo thei en Pathen. Kei koima ka ve pon, ati. Mei kal kal ho, mei kal kal ho. Ka kicha de ka don. Ka sei. Thutah bou Pathen a chi ngai lou. I chan na jouse van gam a nop tah in Pathen thangvah. Pa pu te ang ka kipapi. Ka chapang pa cha. Hi mang anei mang, anei vang a. Mi 60 mi um. Lai ni. Ami sa mi sa dan ko. I kipa ta nge yin. Lhagao abol dan. Pathen ka thangvah. Ai ding ta ani. Lamkai te ka sei nom Bible sim un lang. Bible ho ina choi ni le tung ka ti. Nam pet pu na ba ya ka me chi ko hi le. Lamkai le mipin jong. Sakhao khat chu Bible labu pen khat chu nu ngai in Pathen thangvah. Bible a pan na ding, hello a um lou de. Ko ka sa. Kei kimu til le, kipachat na la kikhen teng le, kidem nung ka dei le. Sei ding dol ka um peh le ka sei a. Ka dala teng min adem le chu po. Ka bo. Kei in kho jong hi, sot tapon nati gam tin ni. Naga la nang sei, Mal la nang sei. Agam agam a ka hinkho ding asei ta. Ai te na pu. Iban chun ka ti pu. Hinkho pamai dan hung ka sei. Tuni la a, la man di va pa so ka sei ta. Leiset chunga lhagao mite hinkho dan, man ding dan ka sei nom ahi. Amen jong ahin, ahin la. Ding man kisei man ka um ti. Thil khoh tah ahi. Sei ding tamtah kisei le, chule. Kei mi ko ka ha ni. Amit phat la la jong hi. Mi amit jat koi ham chang ka vet su. Ata jong kho le kimu ta le va. Hiche chu ipi ham iti tam hung na mam. Ta le ma kam iti ahi. Ei ti ma jong tam ning ka tahsan ta ko ko. Ako kimu ti le. Ali ma jong ka het nom in ta. Mi imai jong la la anu ato. Hitabang kai kai. Ama hung kai nam, hitama chu um dam, hitabang um ti. Limna ma chu. Ka het nom behseh. Ka nat vang a houbung, houbung ka nunga um ti, in Pathen ka thangvah. Jong ka kiphalam hi ta. Imi ko lo i. I lup jong i changa le kilum ti. E le ki ki hi. I ni tha, e tha, e jong yo le. E ni ne yo ti lo le ti. I pu David a lei ve se pa na. Abisag a pe dan dan va ta. Kihei thei lou ti. Ka lupna jun le kicharena in ti jong ai. Matthew bung 10-na, chang 10. Di, di, ani ve ni ve la. Keiman nangho hi ngei hon la, kengoi banga kasol nahiuve. Vur bangin pil ching un lang. La ko bang toh set khoi set lang. Khan pha ve. Mem lam a kichi thei u. Thutan vai ho anga nahin kai ding lam thei. Keima min jal a na kivoh ding leng le lal anga nahung kikai ding. Teng ko le sei ding lungkham un o. Leng le lal anga. Thusei nangho le. Na lungsung uva, na pao lhagao a nan seipeh diu. Hallelujah. Na nei tam kingaito. Nei chu he i pao hilou hai. Oh. Nei kiti chu kelcha kelngoi amu le, amit chang akal doh le ane a. Teng ahin jong lap talou e. Abang cha tha lam jeng jeng. Kelngoi mi tana ding neilou. Mi peh ding le kidoh jeng. Lhagao mite le tahsa engse ho. Atekah hi in ta pin ka man. Chang theng tah i ngaina ding. Ka loipa chu ang ka tao lum, ajo lam tao na. Ka loipa masanga kona, alao hung chang. Do tam tah tah mi kitah tah upa. Achanu mi kei mi ka su lum mi. Upa pu, pu tu tao. Tao en man pi le ka ri. Tuni ka chang ta, ta mo pu, pu ma di tong ti ba ya. Taona mang ute, sim ute. Vana um ka Pau ngaitah Pakai Pathen. Tuni lha hin vannoi a hin mi tamtah in development thu a, sum le pai thu a Pakai inchen louchen semna dinga te mi tamtah ahi. Lungjing in tin kisal lel in tin. Ama bou chu na thisan a na lhatsa lai houbung mite ho. Numei chapang alen aneo ka bonchauva. Vana ka min u khum ma aum theina dinga, mitlhi naptui sengin kap kap ma peng peng a. Tuni la mi jan nei na keng bula nei puikhom thei jeh uvin. Ka kipah in na min loupi thengtah chu ka thangvah in ahi. Pakai Pathen ka maban ding te ho hi. Ipi ka hung to diu ham ti hi tuhin ka he ta dih pouve. Hijeh chun ka lhagao hinkho diu thu hi Matthew a pat na ladoh in tuni lha hin. Mun tamtah Pakai na na manchah jing. Hiche revival bu ngei jong tuni lhan athah tah in nangman. Na mite lhagao a gilkel a dangchah te ho hin vana ka nei thei ngei na diuva. Na thuchah loupi tah hi hung kikhen doh jou nunga jong. Keima mimal, mimal a changa te koma te. Mun chom chom a ka hung kimatchah nauva kona jong. Thi tenga tahsan uma Pakai ka um theina diuvin, na galjona hatna lhagao jong eipe diuvin jong ka taopi ahi. Pakai Pathen lungsetna dim nangman tujan a hin. Na thu hung kiphongdoh dingte ho jouse hi. Laimun a na khanga ngaija Pakai. Hitin na khang langkhat ma a potna. Panna beija Pakai Satan khut kha lhauna Pakai ka um louna diuvin. Satan natoh te ho jouse jong ka makhel uva lhagao a hinkho thah a Pakai ka hin theina diuvin. Keima uva ka mihing u thil lui te ho jouse hi ka hung paidoh uva. Lhagao a Pakai hinkho thah a Pakai ka hin theina diuva. Na thu hi hettheina lungthim pha eipe diuva jong ka taopi ahi. Pakai Pathen ahung ngailha dingte ho jouse hi. Ka hung lut lam uva te, Pakai ima polut jong ka nei jeh pouve, ahinla ka kikhen doh teng uleh. Thi tenga Pakai na galjona na thu hi ka dinpi uva ka thi pha ngam na diuvin. Tahsanna lhagao a Pakai nangman ka hinkho hi eipi galkai diuvin tin. Eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Solchah Paul chan ni a in, masa kong ding. thu asei. Eu tu ko a lhaman a ngong kita bou ta, ta ba ka. Apu cha in kaina asei ko a. Lhagao thilpeh hi ni chan anei ding, achom chom mang ding a, va, va. Ana chim lou ding ahi. Thusei phong a phe pa na tahsan ding. Hi hen. Thilhom man kipah tah in hom. Mi tilkhou chun mi tilkhou na. Vaipo chun gunchu tah in vaipo. Pathen a thu phat thei u. Amen. Nihon la kelngoi banga kasong. David in. Kasopi kasanggam lan. Hetpha lou chu kabang hi ta. Hallelujah. Leng David. Ala se na chu. Ina ni dan. Tang ya. 30 na si. Kasopi kasanggam te len. Hetpha lou kahi tai. Hinna lou. Hinna nei pha na. Hinna nei lou te ta. Sopi um le ta. Amelma pa ya nei a hin khom. Ta na ta sa mi hin Pathen ta ngai. Yo ten ke lu na. Ke lu te ke lu na cha. Lhagao dei jouse, mu phang kikhom un. Dei le deilou te hung kikhom diu. Kasei pen ahi ve. Nihon la kelngoi banga kasong ahi ve. Gul bangin ching. Gul chi dan chi ti ahi o. Pakan gul langa ma yo na pan le. Gul khu bon lo la kithou le le. Bon na na kiti kha lou. Hallelujah. Vannoi thil phalou la na min. Vannoi thil phalou na ni. Mi kina ke kya. Tha hi bana ki en Pathen thu ma so. Gucha thil phalou tha che na. Cha na ma ki en Pathen thu ma. Kidang kasai. Oh. Vakhu bangin tohset khoiset khan pa. Vakhu khu ame khu lungset na me khu. Vakhu leiset na ta lungdam um ti mong lou. Lhagao leiset na mong lou ahi. Alam ahi. Thepna tamtah, lhagao mite leiset na mon lou ding ahi sa hi. I mon sol pen che la chu. Chingthei tah chunglam ngaito ngai in. Pathen a thu. I ga suhphoh le leng doh hi. Lhagao. Ka min a. Nang na. Ho na ho na um di. Thutan vaihom na koi di. Leng la lau cha na hung kikai di. Lungkham in. Tapet tah le, na sunga na pao lhagao na sei. Ka lhagao na kikoi ta em, Pathen ahin man ding. Government in matric, BA, MA, IS, IPS akikoi a. Government na la man pi officer kai ta in. Pathen thangvah in. Pathen nang chi le. Na sunga lhagao ahin man ding in. Pathen na thu ma la so. Kei jong mi genthei tah kahi. Kum 20 le kum 8 hoi sa in man. Thau kiang sar man kisei le. Akilhasap lou in Pathen thang. Tuchang ana pum pum a. 63 le ni thum in. Tang lou hela na pum pum a pu ana kahi. Ei man ni in Pathen ka thang. Ka maban lamang ka sei thei ka pu. Kelngoi chu mi ta na ne na um lou. Kipumkhat ding uva. Nei e na em se. Am e se la do. Yo teng le. Vannoi in. Na lhagao mi in la mang. Thil se yo se thil pha mu. Thil pha thil sa na mu. Na le in la do kin kin. Pathen lama pao thei ta le. Vannoi thei je. Na hol so don je. A ki yo jo. Ta ta tu mun jo Pathen thangvah in. Vannoi. Na kingaito na ngai so. Jacob. Genesis 35. 4 lama. Cha 10, ji li anei in. Cha 12 anei in tau. Angailut mong mong, Deborah agalo Rachel in. Tan. Khonung in Joseph ahung peng in athi kon a. Benjamin apeng athi takop tai. Angailut behseh ahi. Rachel chu kum 14 alo. Deborah alo. Li li anei chu. Ahile, angailut tah Joseph. Sangkhol chu Pakai Jesu kia atabang akhuipi in. Asopi la angaiyin danglam akhuipi. Asopi kia naho tauve. Pathen ngailut luna vannoi mi naho ni cha. Ahile, akisep le nauva, asopite akinah nau, thilse abol nau, mi atohkha nau, apau koma asei le, apau, hitia chu umlou ding ati le. Alung ahang dan thutah sa mun um ta. Kamphan nang hol ta ni, na sopi pa. Hol la hol ki. Chalai ta kin Joseph, Christian mang ahin nei tai. Kasopite ho ngai kei. Mang khat jang chun, changphal in akan un ahile, nangho changphal cha ding kei, kei changphal a ding jang pen, na changphal ho chun kei changphal a hung vo, achi bai u te, athang tam te na mu na. Nang cha kachung uva leng na kai na. Kahung salam mong nang, vet nom talou. Akin in mang anei kit in, anu le apa jong. Nisa la ta a si, som le anin. Ihung salam ati le pan nang. Nang cha hi, nanu le ken nang kasalam be kit ahi. Asopite Dothan lama kelngoi chin ache ta. Apa, nethei ima pon lang chang la o le pui lo. Pon lang jun mo no. Nasopite kave te mo, kelngoi ma dam nama tin ache le. Ala ama cha. Shechem lama ana kichol. Avale, avale, heta le. Mi kan. Ipi na ham. Kasopite kaho, Shechem lama kichol ta tu. Aga chi le. Vale, aga mu ta. Mang nei pa ho vei, than hitin. Amang ipi u ja. Reo, hita kitin ahile. Amanu in, asangkhol asuh. Kotong thu ta, athi um tan, ale lut ta. Pathen ngailut apa na ngai ti mu nom e. Pathen ngailut lou te vannoi mu nom. Vannoi a na ha te keng le, Pathen mi ngai ta poi. Hilai ta chen. Oh, nang ding ki ngai. Nang pha thu thu. Pengthah lou la a, pengthah um. Mi je na, mi je na, nung na kini. Ama na lap, ama na bol di. Na donbut lou de. Na tho hat na le sa ni. Pathen ma sa ma ni. Kotong a le, nu le, ti um le ti ta. Reuben in ahedoh tan. Isopite itha ni, ipi phatchom u. Ala la don don ati. Ala don sangkhol asuh la. Ishmael mi ho, thingnai jo ho, Amor mite ho, ala jo tauve sopi pau chu. Dangka 10. Reuben in ala ve le mu tapoi. Apon a vat tel jeng. Boipu, iti jam kapa kom ti kapa. Ama la ju ta su te. Lhagao mite hi ko chu ngai mo. Man ke ya bol le. Ani pa na chu. Joseph sangkhol chu abot tel tel. Kelngoi khat athat. Athisan chan le. Acho le. Apau kom. Ken nachapa Joseph sangkhol hilou. Ve le. Ading in ahi ji. Kachapa Joseph hitai. Lamsang in abol thei hitan. Kathi tangin pudoh kap ta. Ken. Koima chan hem di jou talou hi. Ibola ta chu ba. Min atu tu a. Ama na upa kelngoi a na lhep. Hallelujah. Kelngoi a na lhep in, kelngoi lhep kit na ta ama jong. Nang jong na tu tu na. Mi na lungset le, lungset le chan ni. Mi na da bol na nam. Ya da nam bol na hung chan. Ahile pa chan ama. Na ve ra ki sem ni. A upa le ya mang. Israel mi ho chun. Pharaoh lengpa, tahsa vengtupa general. Potiphar khut a jo tauve. A jo nai le. Aman la. Potiphar khut a jo. Aman jong pa chun akichoh tai. Joseph chu akijo ahi vangin. Hoitah a natoh le, anatoh chu Pathen in phatthei aboh in. Alolhing dupdup jeng e. Sum le pai dinmun, gancha dinmun, in vela thai te ding ding. Ahile loupi tai. Kaja lhagao mi asuhlah jeng Pathen tah. General pu atha nom le ata. Joseph, talha ka insung na ta, kei pang tapon. Aboncha nang ka ngansi tai. Pathen in phatthei naboh. Don tapon, tahsan a kai tai. Hallelujah. Mi melhoi tah. Tia pa chun, an neipin. General pu, in neipi dong ngen mu chun adei ta. O, neilutpin, o, neilutpin. Ni o, ati. Hepi, Pathen na kapu anga, hitabanga chonset kabol ding a o. Pathen hoilam kavet dam. Kapu hi nei. Ahipoi neilutpi teitei. Nei ki nom le. Ate vanga nom lou. Phat khat in General insung ti chu. Alou a lou ti o. Abonchan kot ra kha so ke. Numei in dong ngen nu le. Akisem pah ve. Nu di di ho abang sel so di. Joseph pon in natong dinga ang. Itin atu Joseph. Ni ngo neilutpin ta kile. Um le. Joseph apon ta da. Min ahet thim ta chu. Tia pa na chu. General pu hung pa na. Hebrai mi pa na bu pi chu that na. Su yum te ni ei gon kadai. Ei kem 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 kadai. Tunin inpi sunga i hung bo. Ha pen a ka pen. Apon na na ram tai. O, ram te tu bo. Holoi to, en si na bo. Adei cha loi to. Hiche lai lhagao kihon ni chu kingaito. Tulai kalsong kol khat lhagao chang kichi thei ding. Chomkhat lou leiset na melchih. Leiset na kom na melchih. Kingaito tang o. Kilai ta chan aman. Lengpa koma. General pu koma che. Ida Joseph ti ti ta san. Kahina ai ti ta. Khat nu chon chan kei kahi tin. Hallelujah. Kalom no. Ama jula. Haya kiti lu dam tele. Thu sa ning ke tin tin. La chi nu chu pha si yong chi. Ke yo se cha mang. Ama chunga aga koya. Advocate no ya, alung a boncha, amu a sit pe ta yen Pathen thangvah. Pakai in vannoi chonset kei kati a. Adam thei galona dan apal kei ama kei. Alona kei kei te. Anehna che, o, ni 40, jan 40 ana ngol a. Ning lou. Chalai ta chu, adam kei sa yo ta yin. Vannoi leiset pota na kiyin. Na melma te na ngai mo na pon. Leilung van pumpi pota na kiyin Pathen thang. Ei lamkai a kile la khat se na lam. Amai, amai. Achi chang hi chang kei ka tha dinga. Cha hao khala ka ipi ta. Mo hao khala ka dong. Nei tha ding ka ti. Lam ngam pa ta kei ni. Apa ta bo hana ka ko ta chu. Achi chang ta yen Pathen ta. Ngun le pha na chu. Joseph hinkho chu. Amanun. Vo jong vo ve ta u. Khat nu chom se chu. Kei ka he. Hallelujah. Cha cha lhagao mi ahi. Nang lhagao mi, pase lam lam mi, na toh lou papa kei. Cha cha lhagao mi ham. Kingaito ta. Abol se ta tam ong. Nei hon la kel nu. Ano, ano ma. Amit seu, alei, atoi le sa ta. Anoi ne, chi chu yen ba wa. Lhagao mi Joseph chu. Abol se ding a. Kichatna lam, hotna lam, deichatna lam, safety ding lam. Chat ang tolop abang jeng e. Hallelujah. Cha chu lhagao mi te hi. Alen pam jang. General pun aman. Ja cha um tan. Songkul a um tai. Songkul a um vang chun. Songkul lamkai pu chan a lungset. Amin a songkul lam lut ahi vanga. Songkul lutna ve tu ma apansah kit ta ahi. Pathen thangvah in. Lhagao mi chu. Amin a songkul a um. Songkul lutna um le. Songkul lutna ve tu ma apansah ahi. Pathen thangvah in. Kitup tah na toh le. Lamkai jing je. Tan i hinna ding chu. Phatah, lhagao hinna phatah kikai nom le. Phatah kibol nom lou. Eiho in sanga li ma khum le. Phai. Nai. Ka vet vet le. Oh. Damun sei mun ka kiche pe. Lel jong le. Pathen mun ka sei te a. Apeng le wa ka sei hen Pathen thangvah. Ke anom lam nama ahi lai ta. Akho, e che pa chun, Pharaoh lengpa, lunghangpa, changlhah semkhe pa, juvaihompa cha lung-oi tapon, songkul a ga hung ta. Ning khat na ga che le Joseph ga le, ana ngoi che nang ta. Iti na hi la na pao ta, adoh tete. Mang ka nei ati. Juvaihompa chun keiman tuja ni mang ka nei. Lengpi vui khat ka min. Ka thum ahung kisu. Ahung pa in alen in amin pai ta. Te, ka ve lhan Pharaoh kho na kan koi in ka pi. Te nang pa lengpi ka thum chu ni thum jan thum kisei ta. Ni thum jan thum jou teng le, lengpa, pen a pen, phondohna hin nei tin bol uva. Tia teng na thu ahin tan a, themna chan ding. Na tohna mama, na tohna tai. Hi khon chon pan. Kei koma kam vanga hi. Ima ka seipoi. Nin ya lo ta hi na. Changlhah semkhe pa jong vet le, akile dan te di. Adi, kei jong mang ka nei, ipi ham na mang. Ka mang in lo thum kikhum sona, Pharaoh ding changlhah, got chom chom kikang, lo thum kikhum ding ka pun, ka ti le. Vata ten ahung le ta. Na mang chu. Lo thum kikho so ni thum jam thum te. Lengpan apen ni lou na man ding, nan ko doh ding. Na chung thu atan ding. Them lou na chan ding. Na kai li a. Vata ten na ne na ta sa. Hallelujah. Asei bang bang hung ta. Joseph songkul a um ye. Pharaoh lengpan mang anei te. Alupna mang in nelva dung khat aga vet le. Bong gol nou chit chet jeng. Vet nom sai a sa vet nom dan dan. Vet nom nom. Vet aga vet nung a chun bongpi gop se. Hani chai cha na u jeng ta bang. Sai hung. A thao ta val lum a thao de ta pu. Hallelujah. Amen. Amai to lai tan so na ba le. Changphung khat an hui sai hung. Changphung khat na hui sai chu. Abani le asang keu asi. Ajou in ka avet le, aga vet le. Changphung khat na hin asi keu hui sai. Asi keu tin achang, sai, achang, hui sai aval hung achang um de. Lengpa lung adong be, agama a hin te mit phel doi. A si le koi. Kai ma tan le do te ta lo. Lunggim ta, te la jong juai hom. Va he pu. Chu khel ta ne, ne ngai ta. Na lung adona, na lung ahan. Chang la sem ke pa le. Kei va Jesu hung kul a na. Hebrai ho lang Jesu hung kul ka ne. Aleng adih se ati le. Na ko un. Lengpa na ko un. Joseph ala ti le. Na sam akiho. Akisil ngen bor gen. Koima chan ke kibol talou. Et na ken ngai talou. Lengpa hung na ti. Yang bana ke. Te ho yang. Jesu toh lhalao a kihou ke. Rapture ke. Vannoi ke kibol nan. Hung na ti ke. Bana va ni din ta ye. Pathen na thu malsom. Lhagao neilou te la, kikamcha diu ta. Hallelujah. Hita jong ni, genthei jong le lhagao hi te. Adalha che jong ni en Pathen ta. Nang chu jal ta, kikabeh ta ve. Program dang nang subuli nge te. Ki lhagao thupeh hoi la hon ti. Kei ne ka thupeh jong, ya pa ta na ma la. Ati. Ati le. Joseph nang hin, mang ale tin tin Pathen. Lengpa na sei. Lengpa, Pathen in thil na seipeh de na. Ka le se Pathen sei na. Pathen a ga ti. Ti kan ka bol ti ni ti. Ti la ta se na man jong Joseph. Na mang se. Ka mang hin. Mel vadung ka en bong. Mel hoi tah tah jong sip sip a thao che sai a san. Vet nom nom e, pha ka min. Bong ti hop se chun hi kei ti. Sai, a val hum in. A ti phong le, a thao ta ye. He ka ti, na mang ta. A chan chi ka yel lai ta in. Solam ka vet le chang thum khat hin. Hu sei a si bei a min hai ta. Ka vet chin a nung a chun a si keu pu khat a hu sei. A si keu hu sei chin. A chang hu sa val. A chang le ka lo. Ka ama le ka nung a dong ta. Wa lengpa dam chan na mang ni. Chang hui min pha tah sei chu le, bong ti thao tah sei chu, kum sei kisei na he. Chule, bong nou chet chu tiang a sunga, a got chet chan a val huma mel. Kilang doh kit talou. Chang hui, sei min che, a si ken la, a chang um di talou. Thakhat. Talan na gam a hin kum sei suan. Me ha pu na pu ta e. Na gam lo hin ding e. Pun gui gui yang de. Ya kum sei a kijai ten. Kum sei. Vai ta na na hin wal hum di. Ya tu. Hao na kilang kin lou na ta kile. Ka pa mi pi cha kun jung jung yo leng pa. Hao lou ba. Ta wan noi hao lou de do. Pi chan kichu jong leu. Thagau in ba le do, ni lo tin koi ma le do. Mi kilang lo. Thagau mi chan thu a sei le. Thagau a chonset a phu. E on dang i chan i ja, i chonset i phu ma. A hi na ni na kiti. Thagau va nu en ni Pathen. Ya pa chun, pha sa be, sen ai ta ngam ni. Joseph, semang kei tu. Joseph tabang mi kimu pon. Tuna ama hi, i gam u semang a pang ni atai. Mi genthei pa chu Paul in, tulai a thoh nau hi. Khonung a ichan diu, loupina hung kilang ni kikot he ni ka gel poi. Thagau in tai thoh di. Thagau ta le loupina hung kilang ni, Pathen a thu mang so. Ta me nui si. Ai, chulai tah chun, oh, Joseph dang ka. An le ta, semang an. Egypt gam pumpi a mihem, le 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 te mihem. Joseph chu kangtalai hoi pen pa pi. Sana khut jeng a bu pi. Sana ngo ngo. Pon lou pi ye sil lang lu ma. Tuna kona, ke laltouna tou in ding. Hijongle, Joseph ka lama sema. Na thu le in. Koima cha tun ding. Kei a mina vo ka pan ahin. Nang thu lam kitah tapon ati in, Pathen thangvah um tan. Mi kitah pa chu, lamkai neilou pa chu. Tang, mi kitah ho pa. Aphalam lam u lo, aselam a pel le lo. Mangthah. Adihlou, adih a sei a. Adihlou, adih a sei a. Hot um ta. Thutah angai in, Pathen thangvah. Oh, chalai ta chu. Amasang a dil su. Abat ta tu ye lo. Abat chun Joseph jong na an tong ta. Ama che. Lou pari ti chu na. Pari khat bol ho chu, pari thim bol in. Chila chu pari khat na hi, pot 50 pe ngai le. Chu kum kum a, pari khat na chu, pot 200 chan pe ngai chu, ta chu. Ha bol in bol in. A khol sa le. Joseph jong Pharaoh, on thempu chanu Asenat. Na kichensah tan. Ephraim le Manasseh ahin tai. Chulai tah chun, oh, alopi na lom lom. Khut jem bahar kinamna, anam le bong hei tai tai ki api tau. Ache, gamsunga chen min kingansena, kitu. La ha bol un, la ha bol un, phat khat le kel la ding a, tun ha bol un. Tuna in nikho phat lou jeh in, phat kigen pet cha kichu. Lou ten ke lung lung dai, la ha bol un. Cha pa, pari khat bol un, pari thum abol le, chang nga, chang. Hop nga a khat, a khon, a khon, a khon jeng le. Agam in adol tapoi. Tui khang le, aling ta. Ache, ache. Chapa chun, ale vang vang in, kum 7 achai pan. Vannoi a kel ana tai. Pharaoh koma chang atung in. Joseph koma che tau. Joseph khun a um te. Hallelujah. Paul in, tulai a chu na. Khonunga chan ding. Loupina hung kilang ding kito. Kikot ngai tu pun. Lhagao mi athu him abol nau chu. Athoh tah leh uva, loupi ahung chan tai. Pathen thangvah. On thempu chanu nungah kidang ta. Lamsung pe. Athina cha ta kichen cha ta. Man yo um. Lengpa thu sa. Chalai tah chun ho. Pharaoh lengpa te man che. Chang chu hop nga khol, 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 ye nga. Pharaoh ding. Vannoi Joseph koma mo. Chang a sa lung lung ye nga. Ile masa le yo te le kili. Ile masa le yo te kine ba. Lhagao mi chu kine sa ni. Chuphat chun, oh, Joseph jong chu akidang mama. Chuphat chun, Joseph inkote apate chun apan, Jacob asopite koma, na kimo vet to ye mu da o. Tia lim gam a cha mo tiu de, achiu le. Anaopa Benjamin da. Joseph koma, achom lam ni Satan kati. Joseph koma ka ding pa. Joseph. Nangho hu lan ne. Chi gam na dei san. Kai po na shu te. Pakhat kai po. Shu. Na hi le. Pharaoh na ka ha si le ni. Lam le la na ngai ve. Joseph chu lengpa chu mu mai pa na. Asopi pa he lu ta chu. Ama le chu ke yi. Anu abo khup te. Aman jong ta te chu nei ta bo. Na ta ke nan. Na sopi khat. Songkul dang sin na pa bu kipu in si ta. Ijat na ti le. Kiho. Pakhat na kona 12 kai khat pa chu la thi ta. Joseph te sin. Joseph pa. Aneo pen pa um ati. Cheu na neo pen pa na hin pu le. Kamai um le. Na ne khop di chang ti pu na ti. An hun pa ko mo jen. Ane diu sang pin la. Apo khop si an. Asumui an si an pe ne. Acheu le. Lampi hi pha ne wa. Oh. Joseph kiti alopi na lo. Chapa na sopi te abo ta ve. Ahedoh tai. Changphal a kan ama a dinga. Asot a hung mo khum e ti chu. Ahin geldoh tai. Ahin Pathen thangvah. Avian amangcha chu. Ache u le. Apa kom a ta. Chang. Aga ve na wa le. Kate. Ama papi hin. Ka sum po a kisem ta ti. Mu khel khat ka ma ve ta o ti. Che kit in ati. Ka ne u ka che ti. Ka naopa, Benjamin nei tui sa che po na. Na so ko ra ka. Na naopa, a u la thi ta a. Na naopa hi, na pui le kei ka thi ta lou na. Na pui lou le, ka mai na mu na ti che. Che ta, ne di bei kit ta, a sei sei pa na ma, che ve na che che ta i lu le. Ne ke che pui, na su pa na ta. Juda. Ka pui lou le ken ka ta te ta. Kiti. A chi va ai la. Oh, Joseph kom. A sum jong kipo na mu. A la chi ai le. Joseph a naopa. A sopipa cha la mu. U cha khat jong le. A lhun phat na va chu. Khu hel ta na khun ana um. Hi la. O i su ta. I sum no. La o hi. I naopa Joseph i bol len ke va. Ta ka bang i tu o chi. A nu pa koma. E pu. Keiho hucha um pu ni ati le ta. Ka sum ani kikoi kit na. Um na ti keiho ta Pathen in na pa un na koi pi le. Ai, Joseph, a nu pa. Lan ana than in lang. An tui tan, cho ta an ka ne khom ta. A len pen a, neo pen. Ahile amaho i lo ding ti. An kong ahin sem uvin. A len pen a pat a neo pen chan. Yo, Benjamin chan ti pun va pun nga. An kong nga. Ahin ne tauve. Na ken ki ti ka pe. A ne yo pa ti. Na sopiu Joseph, na jodoh pau chu ka ti le ka te. A chi cha le to a ya cha le. Vet na vet na pau le. A min ha ke ni ta. Ka nao cha ahi. A chang ha ka ka. Pha. He o te chi cha. Nang un nei jodoh ahi poi. Nei jodoh ahi poi chi cha. Hiche gam a gam genthei na gam a, an nangho vah na dinga, neh khol dinga Pathen in nasem masa, Pathen thangvah. Phu le le kilom a, chuchu lhagao mi hin phu. Pathen thangvah. Ka u te bo khu me ka gam ta le. Abon chan na be ma chom chi ka che ta le. Sopi te, e hong sopi khat. Lhagao chang te sopi khat i. Pathen na thu ma. Na lhagao chanpi na va. Hita le. Lhagao mi na, na lhagao chanpi khat genthei don lou. Hon kai jong don lou. Ka genthei jong don lou. Lhagao mi khat kei ta. Koi na don dam. Lhagao mi na, lhagao mi na po na. Koi na la po na dam. Min nang na po na na ma ta ding an the. Nang iti nei ong. Yo ten thi hung kichan. Iti ngailut jeh uva sei ahi, Pathen thangvah. Thilpha chu thilse na le thu le, Satan phot un. Oh, iti la a kap se ta. He kile, nei bol nau kiti. He o te kichang un. Nahon nei o hi poi. Pathen in. Na jiu na chao to. Na go va dinga. Ei na sol masa e. Hallelujah. Jesu Christa vana ne o si ti ma. Ni a bo so na. Hu in ka. Ti phala man tin. Nangho vah dinga ei na sol masa ti ti ta ni. Pathen thangvah na pu le. Lungset a um e, o Pathen. Chelai ta cho. Leng loupi pen chungnunga vaihom in Joseph apang tai. Asopite vah ana pang tai. Min lel tan ding, ka pal tan ngam ta. Ahung doh ding. Sopi khat ihiu le, i kingaidam to vai kilungkim. Min a lel pa. Pam a nahung ngol ta. Na dinmun ve a nadonbut thei. Na chu pengthah nahi. Na melma Devil phatthei boh nati lou. Lhagao gam a che che ho chu lou teng le, amelmate amaho hi ahin ngaidam ding. Kikhop phat na pempem a thangtou. Ikibol ta, ikibol ta, a ve dong. Ngai ta, o. Kikhopna polam a chu Pathen umlou. Satan mu chu. Takun. Na lhep ding. Juda loi la pan lou phat na lhepna lut ta. Ka sopi te ahon la na ching. Pathen thang. Pun he revival kibol teng le. Kisa ama. Mi hon. Hou insunga ka guchatna eingaidam adei. Ajona tham. Abonchana te aphongdoh tai. Chutin lutna ding hol uve. Hou in kai lou lou chun. Alut alut jeng, hallelujah. Tachu leng sao sao. Lhagao dihlou. Achonsetna lhagao la nong lou. Tachu lutna ding hol sao sao jeng ati. Hallelujah. Kati ajat an kave ta. Um thei e ka sopi te ho. Ching thei ta nga ti. Ikingailut jeh uva, idinmun ikisei lou uva, ipe lou uva, chonphat igal kai diu eidei pi in. Pathen thangvah lou. Oh, iti kivet le. Lhagao mipa Joseph. Abou genthei dan dan. Athomo soh nung phat na. Leng anga Pathen a lhagao a thu le themna pe ta in Pathen thangvah in. Leng anga na din teng le lungkham in. Na lungsunga Pathen lhagao a sei ding. Leng anga a Joseph an phun da. Vannoi a dopsang ahi ta in Pathen thangvah in. Egypt gam pum dan he khom le vaihom in apang ta. Hallelujah. Tulai a thuna. Khonunga ichan hi, loupi nang kilang ding, kikot hoi chaman kajel poi. Thil sem lou kinem ati chu. Ati khel tauve, o, ilam chan chu. Asopi te ala ngaidam ding. Eiti le kitong. Anunnemna lam Jesu nun ajui ding. Pathen thangvah ding. Gal ngam in. Ngoi jang a chun doi umna ka um akoi. Akom chu khopi. Ahile, aching athem ahao ko. Ahoi ho. A-ot doh. Mitcho elbai na ngong lou nuai cha. Mi genthei mi tikim lou chu. Ana kivoh kei, vo tile. Ot doh. Avoh kei. Doi um akivoh kei. Elbai lam a jon in mitchon khu amu. Na ngong khu a ja. Thempu lou, thempu ahi. Kipa lou, kipa in. Mi hoi ta so ta, hallelujah. Mi hoi ho cha hung va. Ka te, na ho pa ni na pot. Avo le, ka um kivoh kei ta. Abon chan kau si si, kanu thin kadu chai, kanu hol kadu chai. Selpi, selpi thin kadu chai. Juna, kisa nam tau, ta he, lhagao um kivoh kei ahi. Sermon lon, sermon bol ta. Kipa lou, kipa ta. Thusei kalun thu je. Lungmong lou, lungmong ta. Ngian lou, ngian ta. Lam lou, lam ta. Kipa lou, kipa ta. Ajo te la rap ta, jo te le. Cha, jo te aka um. Jang um le sa u. Hung kivoh kei ahi. Phat hung kikhel ding ahi ta. Tu hi phat theng te ahi jin. Pathen a thu phat theng bol ta. Amen. Che che di ahi. Ka kipa ta ngen. Sei sei le min ti. Ngailutna jal a kisei vang le um intin, akimuda ahipon, akingailut e, kingai them tu. Ka sopi te ho. Ibonchauva, rapture te ikimuto diu kisei. Kikhop hena sun ram pai pai ji bon. He, lhagao ma thusoh um jongle, hung a hung le mai. Eiho jing le kati. Jing le kati man. Kati le lama kikho. Iti. Thusoh um jong pachat na nei. Lamkai te na mopohna pachat na kingaito ding ahi. Pathen thangvah na ngai lang. Ikingaito, ikiman sung uva. Toh khel toh val um tin. Tulai tah, ni 63 kiman. Kidang tah e, Pathen a thu malsom. Taona mang. Hallelujah, thum laga sama. Hallelujah. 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 Amen. Pakai Pathen. Khanglui tamtah te kingaina le khangthah te lhagao a kakinepna. Nam kinuaipi kahung konnohna. Chateng kahung lut kitna diu. Kot nahi le namin kathangvah. Abraham, Isaac, Jacob Pathen nahi lai. Gentile te uicha kahi. Pa Chapa, Lhagao Theng a kona, uicha kiti te Gentile te, cha neisah ta. Hosa, kadeilou nu chu kadeinu tin tin. Kadeinu chu kadeilou nu. Nang kamite napuiya va ki, kin jing Pathen. Nei tamtah jeh un namin kathangvah e. Kabonchauva, kachung uva lhagao chu. Nakom kahung lhun kajeh. Eikai hoi jo pang in. Lamse eipelsah un lang. Lamja eipu un lang. Nalungnatna eipeldohsah un lang. Nakipana eitohsah un tin katao e. Nu le pa hung kilungset. Te le va hung kilungset. Sopi le sopi lendou te hung sa toh hung bang in. Pa cha jong, Solomon le David ban hung sa hung kipito. Khosung khat jong kilungset. Christmas kamang un chamna le. Navot le kavot kan ti kit na ni kata. Bong le vo sel kata. Chonset khat le. Gamcha kata. Kamang sel gamcha. Sa kabat kan sa ti le. Chamna lengpa pen chu. Hoitah kahin mandoh theina ding kata. Kakikhop na kina. Kasei le sao tah tah. Katoh te la hom chu. Vat lem lou neo kahi lou le ding kata. Lhagao hung chu phat na. O. Namite hilou, Joshua. Kamite hilou chu kamite ti. Kadeilou nu chu kadeinu kati. Nang u kamite, nahipouve tia ja uva kisei chu. Hingjing Pathen chate atiu chu. Ahung lhung thei jeh in namin kathangvah. Che lhagao hi. Hatmo ni nomtah jongle. David koma. David, kasuhsel chan sakol jeh ma kajeh ma. Kalungset lom lou ladoh pum. Saul vang kaladoh ta lapu. Chugan na la na jeh na housen lang. Ama vang lungset na la la na tin tin katao hi. Yan te le lengvai. Ta na pum pum a kache uva kaloi te. Nei malsom nau. Abonchan pa phattheiboh cheh tin katao. Misam in eikhen lou ding, phung in eikhen lou ding, chang in eikhen lou ding. Lhagao seh seh, chitin namtin, phungtin kihou khom le cheh. Kanei seh seh na ding katao hi. Vannoi leiset boina kanei hen lang. Noah khang laiya tahi. Vannoi Satan in kot len dan kihon le. Akicheng ane, ane dong ani. Nitin a program lhung jung jung. Noah te vang apang tapoi. Vannoi program mang te chu. Noah te kongtu na pang thei poi. Kongtu te vannoi program apang thei tapoi. Naho ama, tatabang banga tahi Satan in rapsa ko. Vannoi a, Pathen thu pare kasuh neva. Mosa kitha, nulam sa kitha kiche. Loupi cha cha kabol a tai. Vannoi program tamtah. Pathen dan kaparkhe vannoi dan ka. Loi kani, lhagao dan naparkhe vannoi. Loi kani, vannoi dan naparkhe lhagao hong. Chalai ta, kadinmun uva kon in, hin kithopi un tin kata. Nalai malsom jong se ke, rapsa kel men sumin, athi ho, kaithouvin na hing ho, lhagao na hung khelpi in lang. Akidalha dai hele. Vannoi pan hung kihong len che che. Lhagao lama sumto nu ta. District delna, in le lou chohna, meipum chang chohna. Crore crore an bol diu ahi. Chamna hi. Kabonchauva, kathi talouva kan jel thei na ding. Kakimanchah sunga thu kisei jouse. Na Bible kakikah